जॉ सर्जरी है या नक की सर्जरी है, वो भी सारियां जिहड़ियां इहदे अंडर फ्री कीतियां जांदियां। What we need to make sure is to do the best treatment and to keep the treatment as minimal as possible. ਅਮਨਦੀਪ ਹਸਪੀਟਲ ਜੋ ਕਿ ਸਿਹਤ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇਣ ਲਈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰਸਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਇੱਕ ਖਾਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਲੈਫਟ ਲਿਪ ਐਂਡ ਪੈਲੇਟ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਦੇ ਲਈ। ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਆ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਡਾਕਟਰ ਰਵੀ ਮਹਾਜਨ ਸਰ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਸਰ, ਅੱਜ ਇੱਕ ਖਾਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਡੈਲੀਗੇਟਸ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ, ਕੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ? देखो, ये जमांदरू कट्टे हुए बुल ते तालू दे विच एक नवीं टेक्नीक है जिन्हों असी नैम कहने अपनी भाषा च नेजो एल्वियोलर मोल्डिंग। सो कुछ देर तो टेक्नीक जिहड़ी है वो यूज़ की जा रही है ऑपरेशन तो पहले, जिहदे नाल ये मन्निया जाता है कि ऑपरेशन दे रिजल्ट्स जिहड़े हैं इंप्रूव हो जाते हैं। लेकिन अज तक दुनिया च कभी भी इस तरह की प्रॉपर स्टडी नहीं हुई भी जिहदे नाल ये प्रूव किया जा सके कि ये वाकई जिहड़ी टेक्नीक है ਇਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। सो इस चीज़ ਨੂੰ प्रूव ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ 10 ਸੈਂਟਰਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਸਟੱਡੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਟੈਕਨੀਕ ਯੂਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਗਰੁੱਪ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਟੈਕਨੀਕ ਨਹੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਔਰ ਇਹ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ 5 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ, ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਟੈਕਨੀਕ ਹੈ ਇਹਦਾ ਵਾਕਈ ਕੋਈ फ़ायदा है या नहीं है। क्योंकि जे देखो कई बार असी कोई टेक्नीक यूज़ करते हैं लेकिन जब तक सानू साइंटिफिकली ये प्रूव नहीं हो जाता भी वाकई वो टेक्नीक जिहड़ी है वो यूज़फुल है, तो उन्होंने करना जिहड़ा है वो एक वेस्ट है। क्योंकि ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਦੇਖੋ ਬਹੁਤ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਬਰਡਨ ਵੀ ਹੈਗਾ ਔਰ ਪਲੱਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਵੈ ਉਹ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਜਿਹੜਾ ਵੈ ਉਹ ਹਸਪੀਟਲ ਆਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਉਹ ਇਹ ਸਟੱਡੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰ ਸਕਾਂਗੇ ਵੀ ਵਾਕਈ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਨੈਮ ਟੈਕਨੀਕ ਹੈ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਬੈਨੀਫੀਸ਼ੀਅਲ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਤਾਂ ਹੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਰ, ਅੱਜ ਡੈਲੀਗੇਟਸ ਆਏ ਨੇ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ, ਕੀ ਕੁਝ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲੀ ਹੈ ਇਸ ਟੈਕਨੀਕ ਦੇ ਬਾਰੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਚਰਚਾਵਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵਿਊਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਡਾਕਟਰਸ ਨੇ, ਡੈਲੀਗੇਟਸ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ, ਕਲੈਫਟ ਲਿਪ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਦਿੱਤੇ। ਅੱਜ ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ 10 ਸੈਂਟਰ ਇਹ ਸਟੱਡੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿਚਾਰ ਵਟਾਂਦਰਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਸਟੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਜੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆ ਰਹੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਸੋਲਵ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਸਟੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰੋਪਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੰਡਕਟ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਗਲੋਬਲੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸਟੱਡੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਵੀ ਇਹ ਪਰਟੀਕੂਲਰ ਟੈਕਨੀਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਬੈਨੀਫੀਸ਼ੀਅਲ ਹੈ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਕਿ ਜੇ ਬੈਨੀਫੀਸ਼ੀਅਲ ਹੈ ਤਾਂ ਹੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਇਹਨੂੰ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਅਮਨਦੀਪ ਹਸਪੀਟਲ ਇਕਲੌਤਾ ਹਸਪੀਟਲ ਜਿੱਥੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਲੈਫਟ ਲਿਪ ਐਂਡ ਪੈਲੇਟ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਫ੍ਰੀ ਆਫ ਕੋਸਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹਾਂ, ਦੇਖੋ 2004 ਤੋਂ ਪਿਛਲੇ ਆਲਮੋਸਟ 20-21 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਜਮਾਂਦਰੂ ਕੱਟੇ ਹੋਏ ਬੁੱਲ ਤੇ ਤਾਲੂ ਦੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਸਮਾਈਲ ਟ੍ਰੇਨ ਦੀ ਸੰਸਥਾ ਦੀ ਮਦਦ ਦੇ ਨਾਲ ਟੋਟਲੀ ਫ੍ਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੀ ਫ੍ਰੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਡੈਂਟਲ ਟਰੀਟਮੈਂਟ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪੀਚ ਥੈਰੇਪੀ ਔਰ ਫਰਦਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ ਕੋਈ ਸਰਜਰੀਜ਼ ਹੈ, ਜॉ ਸਰਜਰੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨੱਕ ਦੀ ਸਰਜਰੀ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਦੇ ਅੰਡਰ ਫ੍ਰੀ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਸਰ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਟੈਕਨੀਕ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਰਿਸਰਚ ਕਰ ਰਹੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ, ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹ ਬੱਚੇ 'ਤੇ ਰਿਸਰਚ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ ਇਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ? ਨਹੀਂ, ਦੇਖੋ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ, ਇਹ ਬੜੀ ਸੇਫ ਸਟੱਡੀ ਹੈ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਟੱਡੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਐਥੀਕਲ ਕਮੇਟੀ ਦੀਆਂ ਕਲੀਅਰੈਂਸਿਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਇਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾ ਉਹ ਕਲੀਅਰੈਂਸਿਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਲਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਤਾਂ ਕਿ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਲਈ ਉਹ ਅਵੇਅਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਔਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਇਲਾਜ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਿਊਬੋਰਨ ਬੇਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਵਧੀਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਇਲਾਜ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਅਵੇਅਰ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਇਸ ਚੈਨਲ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ? ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬੱਚਾ ਕੋਈ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਜਿਹੜਾ ਵੈ ਉਹ ਕਿਸੇ ਐਸੇ ਸੈਂਟਰ 'ਚ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਇਲਾਜ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਅਮਨਦੀਪ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਵੈ ਜਮਾਂਦਰੂ ਕੱਟੇ ਬੁੱਲ ਤੇ ਤਾਲੂ ਦੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਲਿਜਾਇਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਬਿਗਨਿੰਗ ਤੋਂ ਹੀ ਉਹਦਾ ਟਰੀਟਮੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਠੀਕ ਆਮ ਬੱਚੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਵੈ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਤੀਤ ਕਰ ਸਕੇ। ਸਰ, ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਰਿਸਰਚ ਬੇਸਡ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅੱਗੋਂ ਹੈਲਪਫੁਲ ਰਹੇਗਾ?
ਬਹੁਤ ਹੈਲਪਫੁਲ ਰਹੇਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਵੀ ਇਹ ਟੈਕਨੀਕ ਕਿੰਨੀ ਕਾਮਯਾਬ ਹੈ। ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਸਰ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਲਈ। ਸੋ ਇਹ ਸੀਗੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅਮਨਦੀਪ ਹਸਪੀਟਲ ਤੋਂ ਡਾਕਟਰ ਰਵੀ ਮਹਾਜਨ। ਸੋ ਅੱਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਹੋਸਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਰ ਵੈਲਕਮ ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਜ ਗ੍ਰੇਟ ਪੰਜਾਬ ਟੀਵੀ ਤੇ। I'm very honored and privileged to be a part of this because the babies that are born with this defect have a big hole in their lip, and their problem is not just medical. They need treatment for this, but the problem is also the society. The society doesn't treat them same as anybody else. They don't get good education, they don't get good jobs. So to do some treatment for them is privileged, and it is very important, and I feel very satisfied when I treat these children. What we are trying to see here is these children have a lot of treatment from 0 to 20 years of age because of the problem that they have, like speech. Some have heart problems. They have treatment all through the first 20 years of life. What we are trying to see here is not to over-treat them. Right? It is easy to just give any kind of treatment for them, but what we need to make sure is to do the best treatment and to keep the treatment as minimal as possible. For example, as soon as the baby is born, they stick a plate in their mouth with lots of straps and glues all around their face. Already they don't look as good as normal patients. With the straps and plates, they look even really, really bad. So the parents don't take them into the society, they just keep them at home. So this plate is given for full 6 months of their life. We don't know whether the plate is effective or not. And what we want to know is at 5 years, 10 years, do they look normal? Do they look beautiful? But there is no evidence for this plate treatment that they give 6 months. And for the first 6 months, they need to come to hospital every week. Every week to come into hospital is a lot of burden for them. So what we are trying to do with the support of Government of India, so the Department of Biotechnology has given us 5 crores to look at whether this treatment is really effective or not. And I'm really grateful for the India Alliance, which is a part of Biotechnology, and Wellcome Trust UK for their financial support. And we have put together 10 big teams who are all the best in Indian scenario, and we come together. We all are trying to find one solution for our babies, whether is it worth giving this treatment or not, and whether they are looking the same at 5 years with beautiful face. So this is what we're trying to see. It's a long journey. Absolutely. So all of us today, we have around 40 people. All of us are only looking at one. Will our babies get better care? That is the whole point of this discussion today. So our discussion is around the baby's treatment and baby's care and baby's life. So we are also focused about improving the quality of life of these babies and their parents, not just the babies, because parents also care for them. So everything is about their care and their babies, and that is what we are trying to measure, and that is what we are trying to say to the world. How well can we make them, how normal can we make them in their society? How can we reduce the discrimination? How can we reduce their access to education? How can we improve their educational skills? How can we improve their job taking skills? So all these things together we are discussing today, and we had a very good meeting with all the 10 most intelligent people in India, most intelligent cleft surgeons and orthodontists in India, giving together their comments and opinions on making this a better place for children with cleft. It's a big parents' responsibility. A lot of parents don't know about this treatment. One aspect is for us to identify what is the best possible care. The second aspect is also to give awareness to parents. So that job is done by people like you. Yes. People like you are very important for us because we as clinicians are not so good in doing that. So we get your help to try and get the message passed on to the parents, the children, and also the society. It is not the parents. The society also have to treat them as normal routine kids. It is just a defect. It is not a disease. This type of program also helps. Very much. Yes. That is the whole plan. No, we give that publicity, and everybody should know about it. And overall, if society knows about it, they treat them with respect and dignity. How was your experience with Amandeep Hospital?
simply superb. So Amandeep Hospital has done an exceptional job. So we have 40 people. What they've done is they've created a package for every person coming here. One is knowledge, so we give them the knowledge, but also food. They've given us so much food that we find it so difficult to get up in the morning. And also all the darshan and all the sightseeing. They've done very, very well. And I'm very grateful for Amandeep Hospital because they don't expect Okay, anything. first time in Amritsar. First time in Amritsar. And this morning I was there 4 o'clock in the temple, had some darshan, and they took us very, very kind. They don't get any money in return. We don't pay them anything. They all do it for one cause, for our babies. And I'm very grateful for Amandeep Hospital for Thank the you so support. much, sir, and I wish you will come again in Amritsar. Definitely. Thank you very much. ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਸਰ। ਸੋ ਇਹ ਸੀਗੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇੱਥੇ ਹੋਸਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਚੇਨਈ ਤੋਂ ਖਾਸ ਆਏ ਨੇ ਔਰ ਅਮਨਦੀਪ ਹਸਪੀਟਲ ਜੋ ਕਿ ਸਿਹਤ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਲਈ ਲਗਾਤਾਰ ਅਗਰਸਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਅੱਜ ਇੱਕ ਖਾਸ ਕਲੈਫਟ ਲਿਪ ਐਂਡ ਪੈਲੇਟ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਇੱਥੇ ਰਿਸਰਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਇਸ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਹੋਰ ਬਿਹਤਰ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਖਾਸ ਜਿਹੜੀ ਰਿਸਰਚ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਜਿਹੜੇ ਸਟੇਟਸ ਤੋਂ ਡੈਲੀਗੇਟਸ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਔਰ ਖਾਸ ਇੱਥੇ ਚਰਚਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਔਰ ਡਾਕਟਰ ਰਵੀ ਮਹਾਜਨ ਸਰ ਅਮਨਦੀਪ ਗਰੁੱਪ ਆਫ ਹਸਪੀਟਲ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਮੈਮ ਅਮਨਦੀਪ ਕੌਰ ਵੀ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਔਰ ਖਾਸ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਫਲਤਾਪੂਰਵਕ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਅਰਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸੁਖਜੀਤ, ਗ੍ਰੇਟ ਪੰਜਾਬ ਟੀਵੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ।